Jean, te tahi manaʻo nei i te mau rururaʻa tā ʻoutou i haere atu e faʻaroʻo i te mahana, e aha te mau parau rarahi i matara mai mai roto i te mau rururaʻa? E, te mea nehenehe tāpeʻa mai te mahana, nehenehe parau e, ʻua taere-riʻi-hia mātou i roto i te mau rururaʻa. Te mea, ʻōpereraʻa Momona, ʻua riro pauroa i te mau ʻehua rāʻau. Terā matahiti mua, e tītauhia e haere mai e piti taime, nō te faʻanaho maitaʻi, nō te parau hoʻi nō te mau tauturu. ʻUa ʻitehia, roto i te mau paraparauraʻa, ʻua tuea noa hoʻi te mau fifi fārereihia nei te mau fenua ʻehua rāʻau, ʻia faʻaauhia i tō tātou fenua. E, nehenehe parau e tāʻatoʻa rā mau ʻehua rāʻau. Tē vai ra hoʻi te mau fifi, e vāhi rā nehenehe tāpeʻa mai, e ʻapo mai te mau tauturu, terā te hinaʻarohia, terā te hinaʻarohia nō tātou nō Pōrīnetia. E nehenehe parau e ʻua paraparau-atoʻa-hia te parau nō te faʻaʻamuraʻa i te mau tamariʻi i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Te mea nehenehe tāpeʻa mai, e nehenehe, ʻia nehenehe tauturuhia tā tātou mau feiā faʻaʻapu nō te mau motu. Te hiʻoraʻa i te mahana, inaha, ʻua rahi aʻe te mau māʻa e porohia mai ra mai rāpae, te mau toa rarahi. E, mea iti roa te māʻa nō roto mai tō tātou fenua e haere atu nei i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. ʻŌpuaraʻa te reira, piha roa i te mau matahiti i mua. E, ʻōpuaraʻa mātāmua te nehenehe e faʻanahohia nō te matahiti. Te mea, ʻōpuaraʻa hoʻi a te peretiteni Thomas Moutame, ʻia faʻanaho ʻoiʻoihia teie faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe e ʻōpere ʻoiʻoihia te mau māʻa hotu tā tātou i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Maitaʻi atoʻa nō tō tātou feiā faʻaʻapu. Maitaʻi nō tātou pauroa, maitaʻi nō te feiā faʻaʻapu, maitaʻi atoʻa nō te feiā, nō te mau tamariʻi, ʻia nehenehe rātou e ʻamu faʻahou i tā tātou māʻa. Te auraʻa ra, mea maitaʻi ia tā tātou māʻa i te māʻa nō rāpae? ʻIa hiʻo, tāpeʻa tātou tā tātou māʻa, nō te mea māʻa hoʻi nō te fenua. Nō te mea, ʻaita e pāmuraʻa rāʻau. Te reira hoʻi, te reira hoʻi te faʻanahoraʻa, e ʻimihia te rāveʻa, ʻia pāmuhia te rāʻau, ʻia ʻamu tātou tā tātou ʻuru, tā tātou taro, tā tātou ufi, e te fēʻī pauroa, e te maiʻa, e nehenehe tātou e ʻamu maitaʻi tā tātou māʻa. So, ʻua ʻitehia te tahi fifi i roto i tō tātou fenua, ʻia parau-anaʻe-hia e ʻamu tā tātou māʻa, mea moni ïa tā tātou māʻa ʻia hoʻohia mai, i te māʻa e porohia ra i rāpae. E aha te tahi manaʻo i terā vāhi? Manaʻo tēnā vāhi ra, e tuatāpapa mātou i te feiā faʻaʻapu, ʻia nehenehe e ʻamu i tāʻatoʻa, ʻia nehenehe e faʻanaho hōʻē tino moni nō te tāʻatoʻaraʻa.